السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا محمد أبي القاسم الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم افتح علينا فتوح العارفين، وفقهنا في الدين، واجعلنا من العلماء العاملين، من ورثة سيد الأولين والآخرين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، أما بعد. Al-mukarramun wal muhtaramun, sadhâjâna para alim, para ulama, utamaèpon salèrana sè molja Kiai Haji Nurul Alim Khalil sè bhâdhân kaulâ molja'aghin. Salèrana sè molja Kiai Al-Haj Hamim Abdul Hakam sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Salèrana sè molja Kiai Zubairi dhâri Alas Raja sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Salèrana sè molja Kiai Abdul Khaliq Lajing sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Jhughânan salèrana sè molja Kiai Mursyidi Lajing jhughânan sè bhâdhân kaulâ molja'aghin. Sadhâjâna para tokoh, para ghuru sè ampon alèngghi jhughânan è dhâlem palènggiyân sè molja, è dhâlem mosolla sadhâjâna sè bhâdhân kaulâ molja'aghin tanpa mangorangè pangagungnga abdhina dâ' salèrana sadhâjâ sè padâ molja. Walaupun ta' èsebbhut asmaèpon, pamangku Madrasah Nurul Huda, èngghi ka'dinto salèrana sè molja Kiai Haji Zainur Ridha, sareng sadhâjâna keluarga besarèpon, sareng sadhâjâna jajaran kepengurusan madrasah, sareng sadhâjâna para ghuruèpon, sadhâjâna sè bhâdhân kaulâ molja'aghin. Kapala Dhisa Alas Raja sè nyeppowè dhisa ka'dinto sareng sadhâjâna parangkat bân pambantoèpon sadhâjâna sè bhâdhân kaulâ hormadhi. Bapa'-bapa', jhughânan ibu-ibu, wali murid, bhâlâ tangghâ, simpatisan, para alumni, bân jhughânan para santri sadhâjâna sè bhâdhân kaulâ molja'aghin, sè insyaallah sadhâjâna padâ èmolja'aghi sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma amin. Langkong dhimèn ngèrèng mojhi sokkor dâ' Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalabân dhâbuwân, "Alhamdulillah, wa syukru lillah, wa la haula wa la quwwata illa billah." Kaulâ bi' panjhennengngan sadhâjâna ghi' kasokanèn sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala kaangghuy onto' nyambhung molaè dhâri kaulâ dhimèn, panjhennengngan dhimèn sè emba, molaè dhâri ghi' kènè', nyambhung dâ' èlmo, nyambhung dâ' ghuru, sampè' ètoronnaghi dâpa' dâ' poy-kompoy ka'dinto. Bhâdhân kaulâ sadhâjâna dâlem kasaèan, dâlem kabhâghusân. Alhamdulillah wa syukru lillah, wa la haula wa la quwwata illa billah. Shalawat bân salam kaator dâ' junjungan kita Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka'dinto pertama kali yang mencetus dan yang membuat madrasah ka'dinto Rasulullah. Dhimèn Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam adhâddhiyâghin sahabat nèka cem-macem. Bâdâ sahabat ka'dinto bâdâ neng pasar èngghi, bâdâ neng tegghâlân èngghi. Sahabat jhughânan bâdâ neng medan perang èngghi. Sahabat jhughânan menjadi pasukan yang diutus oleh Kanjeng Nabi untuk menaklukkan satu daerah, èngghi. Bâdâ sahabat jhughânan diutus Kanjeng Nabi untuk menyebarkan Islam, èngghi. Bâdâ sahabat ahli suffah ka'dinto ghi-lèngghi sareng Kanjeng Nabi è dâlem masjid Kanjeng Nabi untuk narèma selalu èlmo dâri Kanjeng Nabi. Ka'dinto santrèna Kanjeng Nabi bân pondhuknya Kanjeng Nabi bân morèd-morèdda Kanjeng Nabi. Molaè dâri dhimèn sampè' dâpa' ka kanto. Nèka berarti samangkèn ka'dinto bâdâ ghuru, bâdâ madrasah, bâdâ kennengngan, bâdâ morèd. Ka'dinto mènangka awwal-awwalla pendahuluna Rasulullah. Assalatu wassalamu alaika ya sayyidi ya Rasulallah. Tarètan sadhâjâ sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, kaulâ mangkèn nèka sè modrekdek sakonè', jhâ' bidadari bâdâ è adâ' kabbhi, ma. Bâdâ bidadari seppo, bâdâ bidadari ngodâ, ta' èngghi? Nèka yang bertanggung jawab. Dhâddhi bânnè bapa'-bapa'. Ibu ka'dinto yang bertanggung jawab, mèlana sabâ' è adâ', ma. Mèlè langsung mèrengngè pangajiân bân lo' ngantok. Mon bâdâ budi tako' tatandhu, mon bâdâ è adâ', ka'dinto yang bertanggung jawab. Ponapa ca'èpon dhâbuwân, "Al-ummu madrasatun, idza a'dadta, a'dadta sya'ban thayyibal a'raqi." Ibu adalah madrasah. Jika kalian sudah mempersiapkan ibu sebagai madrasah yang baik, maka berarti kalian sudah mempersiapkan generasi yang baik. Makana ibu nèka andi' tanggung jawab mangkèn. Kèrèng kaulâ tanya, Bu, kèra-kèra sè ngodâk ana'na sampèyan maso' ka madrasah, bapa' napa panjhennengngan? Ibu, bapa' bâdâ neng sabâ, ta' èngghi, Bu, ghi? Bapa' bâdâ neng pasar, bapa' bâdâ neng jhâlânan, bapa' bâdâ neng manca. Sè ngodâk pasèra? Sè aberri' obâng pasèra? Sè aberri' dhâ'ârân sèra? Sè aberri' pendidikan pasèra, compo'? Ibu kabbhi, ma. Makana ibu sabâ' bâdâ è adâ'. Nèka tarètan sadhâjâna, bagaimana malem samangkèn ka'dinto bhâdhân kaulâ nèka merayakan. Merayakan ponapa? Merayakan salameddhân pottra-pottrèna panjhennengngan sadhâjâna di dalam satu taon menimba ilmu neng ka'dinto madrasah. Kemudian èsalameddhin è malem samangkèn, moghâ-moghâ èlmo sè èkaollè èlmo sè barokah. Èlmo sè èkaollè, moghâ-moghâ èlmo sè bermanfaat. Moghâ-moghâ panjhennengngan sadhâjâna èpabhunga sareng na' poto. Amin, Allahumma. Tarètan sadhâjâ sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. È madrasah ka'dinto bâdâ duwâ' sè èajhârraghi. Ponapa? Duwâ' ka'dinto adalah merupakan prinsip. Sè partama, petunjuk bân hidayah dâri Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, kennengnganna ka'dinto bâdâ madrasah. Sè nomer duwâ', èlmo. Ka'dinto jhughânan bâdâ neng madrasah. Kadhâng-kadhâng sabellunna na'-kana' mellèng, ta' tabukka'. Ta' bhâghus, ta' andi' akhlak, korang ajhâr la angghep la. Ketika èpasakola, èpamondhuk, alhamdulillah, aobâ tarètan sadhâjâna. Berarti kèngèng hidayah. Kèngèng petunjuk. Langsung èbukka' sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ghân maso'. Sè nomer duwâ', èlmo. Èlmo ka'dinto bâdâ neng madrasah, asllina bâdâ neng compo' sampèyan ka'dinto, Ibu, bâdâ bukuna èpassra'aghin sareng ustad. Untuk samangkèn ka'dinto madrasah tutup karena ghi' renovasi. Ibu-ibu èpanggil sareng bapa'-bapa'. Ka'dinto papan bhâkta bi'-dhibi' èdhâng, ibu andi' papan, bapa' bhâkta papanna ka compo'na. Bukuna ka'dinto, Bapa', Ibu, bâdâ siap buku panduan untuk mempelajaran anak. Buku akhlak lil banin bâdâ, buku fikihna bâdâ, bâdâ tauhidda bâdâ. Panjhennengngan èberri' sabâ' neng compo'. Ghâlânon tarètan sadhâjâna, kaulâ marèksana dâ' panjhennengngan sadhâjâna, kèra-kèra sanggup ngajhâr napa bhunten? Sanggup ngajhâr napa bhunten? Molaè ompamana mon taon samangkèn, ghi, coba, ghi. Satu taon penuh kira-kira ompamana ibu ènèka èparèngè sadhâjâna, bapa' èparèngè sadhâjâna untuk adhidhi' ana' panjhennengngan sadhâjâna ketika bâdâ neng compo', insyaallah lo' kèra sanggup. Kaulâ dhibi' tarètan sadhâjâna, ghâlânon. Sangkèng terro ngajhâr ana' nèka dhâk-tabeddhâk, tarètan. Buru ka bârâ', buru ka tèmor, tapè mon bâdâ madrasah, istiqomah. Tapè mon bâdâ pondhuk, istiqomah. Ghân apolong, istiqomah. Cahaya, tarètan. Nur, cahaya. Polana napa, tarètan sadhâjâna? Ka'dinto madrasah, ka'dinto pondhuk, ka'dinto kennengngan-kennengngan sè molja, raudhatun min riyadil jannah, kebbhun dâri kebbhunna sowarghâ. Sehingga napa? Ghâmpang kapowa na'-kana', bân bi' orèng lèlè somor, ghâmpang tadâ' bâtona, tarètan sadhâjâna. Korsèr pasèr yang ka attas, pasèr yang ka attas nemmo nyombhur, tarètan sadhâjâna. Ka'dinto. Dhâddhi, petunjuk sareng hidayah. Mangkèn èparèksanè sareng bhâdhân kaulâ. Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam nèka adhâbu, "Mathalu ma ba'athani Allahu ta'ala minal huda wal ilmi, kamathalil ghaithil kathiri asaba ardan." Ca'èpon Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Parompamana sèngko' sè èutus sareng Ghustè Allah." "Kamathalil ghaithil kathiri asaba ardan." Ca'èpon Kanjeng Nabi, "Sèngko' rèya èberri' petunjuk sareng Ghustè Allah, èberri' èlmo sareng Ghustè Allah, èparompama'aghin sareng ojhân sè dherres ghâgghâr dâ' tana." Bagaimana ojhân dherres ghâgghâr dâ' tana, tarètan sadhâjâna? Acem-macem, tarètan sadhâjâna. Coba ompamana, è tempat nèka bisaos. È pakarangan ka'dinto, tarètan sadhâjâna, ketika terop nèka èbuwâng, ketika ghenteng nèka èbuwâng, ketika nèka sadhâjâna nèka èleppas sareng kaulâ bi' panjhennengngan sadhâjâna. Aponapa, tarètan sadhâjâna? Ojhân sè dherres nèka ghâgghâr dâ' bhumè nèka aropa tello', tarètan sadhâjâna. Dhâddhi, kadhi ponapa? Sè partama, asabat ardan, sè partama, faminha naqiyatun. Ghâgghâr dâ' tana, bân tana ka'dinto tana sè bhâghus, tana sè ghembur, tana sè lembu'. Sehingga ponapa, tarètan sadhâjâna? Sehingga aèng ghi' bhuru nèka bisa èserrep tana, kemudian fa ambatatil kala wal usyubal kathir, sehingga bisa menumbuhkan al-kala, tumbuh-tumbuhan bân jhughân rebbhâ-rebbhâ. Ghâlânon nèka sè ghir tèmor, ghir lao' ka'dinto. Sè ghir lao' ka'dinto bâdâ bu-tombuwân bânnya'. Tèngghi. Bâdâ bu-tombuwân, ompamana sè kessa jhughânan, bâdâ rebbhâ, bâdâ tegghâlân. Polana napa? Ghâgghâr dâ' tana sè bhâghus. Kemudian sè nomer duwâ', ca'èpon Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, aèr ojhân sè dherres nèka ghâgghâr dâ' sabidhâng tana, dan tanah nèka ajadib. Bagaimana ajadib tanah tersebut? Tanah yang cekung. Sehingga tana ghellâ' nèka yang cekung, tana ghellâ' nèka bisa menjadi tandon. Tana ka'dinto bisa menjadi, napa? Kennengnga panyimpenan aèng, sehingga aèng tersimpan di situ, kemudian fasyaribu wa zara'u, kemudian wasaqau wa zara'u, sehingga mereka bisa minum dari tempat tersebut. Sehingga jhughânan bisa bercocok tanam dari tempat tersebut. Sehingga mereka itu bisa, napa? Bisa memberikan inuman-inuman dâ' hewan-hewan ternak dari tempat tersebut. Jhughân amanfaat. Sè nomer tello', tarètan sadhâjâna, ghâgghâr polè ojhân sè dherres ghellâ' nèka dâ' sabidhâng tana. Fa innama hiya qi'an. Tana ghellâ' ka'dinto tana yang betul-betul amlas, lècèn, padâ bi' tana ka'dinto, tarètan sadhâjâna, ghâgghâr tana ka'dinto pon èsemmèn sareng panjhennengngan, ètèhel sareng panjhennengngan, kèra-kèra mon ojhân sè dherres, kèra-kèra nyerrep napa lo' nyerrep, Ma'? Nyerrep napa lo' nyerrep? Aghili napa lo' aghili? Aghili. Nandon napa lo' nandon? Èlang. Nèka petunjung Ghustè Allah, èlmona Ghustè Allah, bhâdhân kaulâ sadhâjâna andi' atè panjhennengngan sareng sadhâjâna ka'dinto bâdâna ketika menerima petunjuk sareng èlmo, aropa tello' ka'dinto, tarètan sadhâjâna. Ngèrèng padâ ghi'-ngèghi' bi'-dhibi' èdhing. Ghâlânon mon ompamana alhamdulillah ghâlânon. Mon sè partama ka'dinto atè sè bhâghus, atè sè saè. Ketika na'-kana' ka'dinto, panjhennengngan jhughânan, ketika ka'dinto lembu' atèna, bhâghus atèna, pas adhângnga ka attas, nèka bisa ceppet narèma petunjuk, bisa ceppet narèma èlmo. Nèka partama, dhâ'ârân kodhu halalan thoyyibah. Dhâ'ârân kodhu bhâghus. Dhâ'ârân kodhu halal. Nèka tarètan sadhâjâna. Sè nomer duwâ', ta' ama'siyat. Karna ma'siyat bân dhâ'ârân sè lo' halal ghi' bhuru ka'dinto tarètan sadhâjâna, aghârâèn atè ghellâ' nèka aslina adhângnga tarètan sadhâjâna pas nongngep. Sèngghâna ponapa, ketika bâdâ èlmo, bâdâ petunjuk, ta' bisa nyerrep, bâli ajhâlèmbèr dhâddhi salèbârrâ, ta' toman bisa ollè petunjuk, ta' toman bisa èlmona Ghustè Allah. Nèka tarètan sadhâjâna petunjuk sareng èlmo. Bagaimana bhâdhân kaulâ sadhâjâna, molaè sareng samangkèn ka'dinto tarètan sadhâjâna, tidak cokop bhâdhân kaulâ nèka andi' madrasah, bhunten. Tidak cokop bhâdhân kaulâ nèka menyiapkan guru, bhunten. Tidak cokop bhâdhân kaulâ nèka menyiapkan biaya, bhunten, Bu. Bâli aponapa? Menyiapkan jhughânan jasmanina na'-kana' ka'dinto pabersè, pabhâghus, pabecce', jhâ' kor na'-kana' malolo, toro'aghi dâri abâ'. Ketika pa'-bapa' nyarè èngon, ngèrèng bapa'-bapa' nyarè èngon, nyarè èngon sè palèng saè. Manabi pon halal, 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 alhamdulillah, tapè halal sè bânnya' barokana. Halal sè bânnya' bhâghusânna. Pèlè tarètan sadhâjâna. Ketika bâdâ sesuatu sè ta' panyaman ka abâ', was-was ka abâ', ta' sennang ka abâ' dâri apa sè èparèngè dâri Ghustè Allah berupa rejekkèna panjhennengngan sadhâjâna, sabâ' dhibi'. Ghâbây hal-hal sè laèn. Ghâbây untuk ponapa sè lakara memang tidak kaangghuy untuk bhâdhânna na'-kana' sareng kalowarghâna kaulâ bi' panjhennengngan sadhâjâ. Nèka tarètan sadhâjâna. Dâri ghi' bhuru ka'dinto tarètan sadhâjâ, bhâdhân kaulâ ngèrèng, bapa'-bapa', ibu-ibu, molaè samangkèn, bhâdhân kaulâ sè partama, andi' PR, bagaimana bhâdhân kaulâ sadhâjâna menciptakan na'-kana' sè kèrana bisa ghâmpang kèngèng petunjuk, kèngèng èlmona Ghustè Allah. Sè nomer duwâ', manabi ghi' bhuru nèka pon la bânnya' kèngèng èlmona Ghustè Allah, bânnya' kèngèng petunjuk ponapa sè bhâkal èkalako. Mon ghi' buruwân nèka dâlem satu taon na'-kana' ka'dinto sè amadrasah, tapè malem samangkèn panjhennengngan sè amadrasah. Madrasah kilat 1 jam untuk haflah imtihan, khusus untuk auliyaul umur, bapa'-bapa' bân ibu-ibu sè bâdâ, ka'dinto è malem samangkèn ka'dinto madrasah singkat. Ponapa tarètan sadhâjâna ngèrèng? Ketika bhâdhân kaulâ sadhâjâna kèngèng petunjuk bân èlmo dâri Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, kita mangkat dâ' sèttong hadis. Bâdâ sèttong sahabat asmana Urwah. Ca'èpon Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam è dâlem hadis ghellâ' ka'dinto. Sayyidina Urwah nèka adhâbu, "Tsumma inna Urwata ja'ala yarmuqu ashaban Nabi sallallahu alaihi wasallam." È dâlem hadis ka'dinto bahwasanya Sayyidina Urwah ka'dinto yarmuqu ashaban Nabi sallallahu alaihi wasallam, ka'dinto ngèncengngè napa sè èkalako sahabat-sahabat Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jazakallah khair. Aponapa tarètan sadhâjâna? Ketika ngèncengngè sahabat-sahabat Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, terro onènga napa sè èkalako ka sahabat dâ' Kanjeng Nabi. Padâna bi' samangkèn, napa sè èkalako para orèng seppo dâ' sè èkalako na'-kana' dâ' orèng towana. Jhughânan sè nomer duwâ' dâ' ghuruna, sè nomer tello' dâ' kiyaèna. Nèka kiyaèna sahabat Rasulullah. "Tsumma inna Urwata ja'ala yarmuqu ashaban Nabi sallallahu alaihi wasallam bi'ainaihi." Dâri pajhâuwân sahabat Urwah ka'dinto mandeng Kanjeng Nabi, mandeng sahabat-sahabat. Ponapa ca'èpon Sayyidina Urwah? "Fa wallahi ma tanakhkhama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nukhamatan illa waqa'at ala kaffi rajulin minhum." Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ta' makalowar ombel. Conto'aghin bi' kaulâ ghi. Juh. Ombel, rèyak. Ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam makalowar rèyak, langsung èsebbhullaghi, "Huh." Ghegghâr dâ' sahabat-sahabat. Aponapa sè èkalako sahabat ghellâ' non? Kèra-kèra copa nèka nyaman napa lo' nyaman, Pak? Kèra-kèra sampèyan ka'dinto mon ngolèdhi copana orèng senneng napa lo' senneng? Jijik, ta' ènggi? Tapè ponapa sahabat-sahabat ketika melihat napa sè èkalako Kanjeng Nabi, dâri jasad sè moljâna Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, ketika ada riak keluar dari tubuhnya Kanjeng Nabi, puh, aponapa? Wallahi ma tanakhkhama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam illa waqa'at ala kaffi rajulin minhum. Kecuali ghi' bhuru ka'dinto riyagghâ Kanjeng Nabi, copana Kanjeng Nabi, ombâlla Kanjeng Nabi, langsung ghâgghâr dâ' tanangnga sahabat. Aponapa tarètan sadhâjâna? Pola nèka ghân cokop, bhunten. Fadalaka biha wajhahu wa jildah. Kemudian sahabat ghi' bhuru ka'dinto mengusapkan copana Kanjeng Nabi, riyagghâ Kanjeng Nabi, dâ' raèna sahabat. Wa jildahu, bân jhughân dâ' kolèn-kolèn sahabat sè laèn. Èkarebbhu' sareng sahabat sè laèn, padâ terro mondhut dâri sahabat ghi' bhuru sè ollè, èpondhut jhughân, èpondhut jhughân, kaangghuy onto' ngalap barokana Kanjeng Nabi. Sè partama. Sè nomer duwâ', tarètan sadhâjâna, "Wa idza amarahum ibtadaru amrah." Manabi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ka'dinto aparèngan parènta dâ' sahabat-sahabat, "Ayo sahabat, lakonè rèya. Ayo sahabat, lakonè rèya." Ponapa sahabat? "Bhunten, Kèyaè, dhâggi' bisaos, kaulâ ghi' lesso. Dhâggi' bisaos, kaulâ ghi' lo' patè kenceng. Dhâggi' bisaos, kaulâ ghi' kèr-pèkkèr. Dhâggi' bisaos, kaulâ ghi' lo' patè siap." Bhunten, tarètan sadhâjâna. Napa abisaos, tarètan sadhâjâna, sè èparènta sareng Kanjeng Nabi sampè' al-jihad, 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 ayo perrang. Mon perrang nèka nyaman apa lo' nyaman, Bu? Korbanna perrang ka'dinto nyawa. Nyawana bhâdhân kaulâ sadhâjâna itu korban perang. Tapi ketika mereka sudah ada panggilan jihad, langsung mereka berkah, tarètan sadhâjâna. Ibtadaru amrah, ketika mereka mendapatkan perintah dari Kanjeng Nabi, mereka segera berangkat kaangghuy untuk nyembhâdhâni napa sè èparènta Kanjeng Nabi. Sè nomer duwâ'. Sè nomer tello', "Wa idza tawadda'a kadu yaqtatiluna ala wudu'ih." Mon Kanjeng Nabi ka'dinto awudu, tarètan sadhâjâ, ghânto. Ghâmbhârraghi Nabi kaulâ. Kanjeng Nabi nèka biyasana awudu neng majelis. Nah, neng ibu-ibu bâdâ neng ka'dinto. Ka'dinto ompamana Kanjeng Nabi, ka'dinto. Bâdâ-bâdâ, langsung bâdâ tempayan ka'dinto. Ka'dinto Kanjeng Nabi awudu. Awudu neng majelis Kanjeng Nabi, awudu neng madrasana Kanjeng Nabi, awudu neng pondhugga Kanjeng Nabi sareng sahabat-sahabat. Ponapa sè èkalako sahabat, tarètan sadhâjâna? Langsung mereka langsung berebutan air wudunya Kanjeng Nabi. Kadu yaqtatiluna ala wudu'ih, mereka seakan-akan berkelahi untuk mendapatkan sisa air wudu Kanjeng Nabi. Sè nomer tello'. Sè nomer empa', "Wa idza takallama khafidhu aswatahum indah." Manabi sahabat-sahabat ka'dinto è ajunanna Kanjeng Nabi, pas Kanjeng Nabi abu-dhâbuwân sareng sahabat, sahabat-sahabat nèka ta' toman manyarèng lèsanna dhâbuwânna è ajunanèpon Kanjeng Nabi. On-laonan, ma'. Ponapa kènto Kanjeng Nabi? Pellan. Bânnè kèng, "Ano Kanjeng Nabi, bân." Ponapa Kanjeng Nabi? On-laonan. Seakan-akan mereka tidak mendengar satu dengan yang lain, saking lirihnya suarana sahabat yang kui sè èatorraghina dâ' Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nomer empa'. Sè nomer lèma', tarètan sadhâjâna. "Wa kanu la yuhiduna an-nazar ilaihi ta'ziman lah." Mereka tidak pernah menajamkan pandangan langsung abâlârâk dâ' Kanjeng Nabi, ngolatè kalabân mata telanjang dâ' Kanjeng Nabi, ta'ziman lahu, karena mengagungkan Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nèka ponapa, tarètan sadhâjâna? Sèttong, duwâ', tello', empa', lèma', kon-lakonna sahabat è ajunanèpon Kanjeng Nabi ka'dinto kèyaèna, Nabi ka'dinto ghuruna, sahabat-sahabat padâ morèdda ka'dinto atepp'a morèd dâ' ghuru. Tsumma raja'a Urwa ila qaumih. Pas Sayyidina Urwa nèka palèman dâ' kaum. Pas atoran, "Wallahi, qad wufidtu ilal muluk, wa wufidtu ila Kisra, wa wufidtu ila Kaisar wan Najasyi." Wallahi, ca'èpon Sayyidina Urwa, sèngko' diutus dâ' sadhâjâna rajâ-rajâ. Dâ' Kisra, Kaisar, Najasyi, èpadâpa' sareng Rasulullah untuk aparèngè napa? Utusan dâri Kanjeng Nabi. "Wallahi, ma in ra'aitu malikan qattu." yu'azzimu ashabu ka ta'zimi ashabi Muhammadin Muhammada." Wallahi, sèngko' ta' nèngalè sèttong rajâ sama sakalè dhâri kabbhi rajâ sè pernah èkunjungè sèngko' yang diagungkan dan dimuliakan oleh pengikut-pengikutnya, oleh sahabat-sahabatnya, oleh prajuritnya, oleh rakyatnya, seperti pengagungan sahabat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Nèka tarètan sadhâjâ. Èlmona kaulâ panjhennengngan sadhâjâ. Mon bâdâ èlmo bân petunjuk neng ka'dinto tempat dhâri madrasah, ka'dinto merupakan penyambung. Al ulama warathatul anbiya. Ulama ka'dinto adalah pewaris para nabi. Dhâddhi, molaè dhâri ka'dinto Kèyaè Zainur Ridha, molaè dhâri abâna sampè' sè samangkèn, ustad-ustad sè bâdâ ka'dinto merupakan pewaris dhâri Kanjeng Nabi. Sè ajhâri ponapa? Èlmona Kanjeng Nabi. Sè ajhâri ponapa? Akhlak dâ' Kanjeng Nabi. Sè ajhâri ponapa? Abhâjâng. Sè ajhâri ponapa? Sadhâjâna èlmo-èlmo sè bâdâ kaangghuy untuk nyemporna ibadah dâ' Ghustè Allah. Dhâddhi, tarètan sadhâjâna, ka'dinto tarètan, moghâ-moghâ kaulâ bi' panjhennengngan sadhâjâna, masyarakat Konyè' ka'dinto, sareng masyarakat-masyarakat Alas Rajâ bân sekitarra ka'dinto dhâddhiyâ masyarakat-masyarakat sè solihin, sè solihat, masyarakat yang didambakan oleh Kanjeng Nabi, sè èkabhunga sareng Kanjeng Nabi. Moghâ-moghâ ka'dinto para ghuru, para kèyaè, parèng istiqomah sareng Ghustè Allah. Amin, Allahumma. Tarètan sadhâjâ sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Laèn dhâri hal ka'dinto, tarètan sadhâjâ, ka'dinto madrasah, ka'dinto andi' kita bersama. Pondhuk andi' milik kita bersama. Sadhâjâna andi' amanat dhâri Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ustadz Zainur Ridha andi' amanat dhâri Ghustè Allah. Para ustadz guru tugas andi' amanat dhâri Ghustè Allah. Jhughânan ustadz-ustadz sè bâdâ, bâgi ustadz kampong, jhughân ustadz madrasah, andi' amanat dhâri Ghustè Allah. Jhughânan bapa'-bapa' bân èbhu-èbhu andi' amanat dhâri Ghustè Allah. Ponapa tarètan sadhâjâna? Ngèrèng kita birji, sopajâ tidak ada saling bertanggungjawaban ka'dinto, sèttong bi' sè laèn, tidak ada konspirasi, bhunten. Tapè ada saling ikat, ikat mengikat, sehingga akan menjadi kesatuan yang kuat. Ponapa tarètan sadhâjâna? Ghellâ' non. Mon è compo' tarètan sadhâjâ, kaulâ totoran dâ' para santrè. Cong, mon dhâddhi ghuru, mon dhâddhi ustad, siap lo' patè padâ bi' orèng-orèng sè laèn. Bhender napa lo' bhender? Bhender napa lo' bhender, tarètan? Mon dhâddhi ghuru, mon dhâddhi ustad, mon dhâddhi ghuru kampong, siap bâ'na kodhu ta' padâ bi' sè laèn. Aponapa tarètan sadhâjâna? Mon sè laèn ka'dinto mobil palèman, mobil Pajero, nèka pakè sepeda, bhender napa lo' bhender, Ma? Mon sepeda motor ka'dinto Nmax, nèka coma pakè Supra, bhender napa lo' bhender? Bhender napa lo' bhender? Itu amanat. Polana napa? Ustad amanat, seandainya ustad nèka nyarè dhâghângan, Ma. Seandainya ustad nèka nyarè kasoghiyân, molaè lambâ' la soghi, tarètan. Molaè lambâ' la soghi, alhamdulillah. Palèman bâdâ ka'dinto la bâdâ Pajero, Ma. La bâdâ Alphard, alhamdulillah. Tapi ketika ustad itu andi' amanat dhâri Ghustè Allah, ya èlmo. Ketika amanat nèka èparèngaghi, kadhâng-kadhâng ana'na terlantar, tarètan sadhâjâna. Korang bisa morok ana'na dhibi', kadhâng-kadhâng keluarga, kadhâng-kadhâng dâpor, korang bâdâna, tarètan sadhâjâna. Gara-gara ponapa? Gara-gara punya amanat dhâri Ghustè Allah, èlmo soro sambhungngaghi, èlmo soro ajhârraghi, sè parèngè èlmo potra-potrè kaulâ bi' panjhennengngan sadhâjâna. Bhender napa lo' bhender? Sè partama. Sè nomer duwâ', manabi ustad andi' amanat èlmo, wajib sèngkèna ustad tidak pernah hijrah. Ada di tempat kènto, bâdâ neng kènto, ta' toman ajhâlânan, istiqomah. Berarti nèka ustad yang memegang amanat Ghustè Allah, bahwasanya èlmo Ghustè Allah harus dilestarikan. Kennengngan-kennengngan Ghustè Allah harus dilestarikan. Madrasah sè bâdâ, jhâ' pennèng madrasah ka'dinto. Sè nomer duwâ', amanat dhâri Ghustè Allah nèka rejhekkè, tarètan. Amanat Ghustè Allah nèka rejhekkè. Ketika panjhennengngan bâdâ neng ka'dimma bi' saos, bâdâ neng kennengngan ka'dinto, bâdâ neng Konyè' èngghi, bâdâ neng Alas Rajâ èngghi, bâdâ neng Baliga èngghi, bâdâ neng Jakarta èngghi, bâdâ neng Bali èngghi, kennengngan-kennengngan bi' saos, Ghustè Allah aparèngnga rejhekkè dâ' kaulâ bi' panjhennengngan sadhâjâna adalah amanat. Kadhi ponapa amanat tarètan sadhâjâna? Ghâlânon ngèrèng mè' malè onèng, Bu', ghi. Nèka nyamana madrasah singkat malem samangkèn, itu madrasah kilat. Nèka èlmona panjhennengngan sadhâjâ. Bagaimana mè' amanat? Èngghi, bahwasanya rejekkè sè èparèng Ghustè Allah itu tidak gratis. Paparèngan Ghustè Allah ta' cuma-cuma. Bâli paparèngan Ghustè Allah itu adalah lantarannya. Bârâng paparèngan Ghustè Allah nèka bâdâ sabâbbhâ sampèyan èparèngè rejekkè sareng Ghustè Allah. Untuk keperluan. Untuk keperluan. Pasèra tarètan sadhâjâna? Ngèrèng. Kita bukka' dhâbuna Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Hal tunsarun wa turzaqun illa bidu'afaikum." Kalian semua tidak pernah diberi bantuan oleh Allah, tidak diberi pertolongan oleh Allah, tidak diberi rezeki oleh Allah, illa bidu'afaikum, kecuali kalabân sebab orang-orang yang du'afa, masakin, orang-orang yang lemah dari kita semua. Dhâddhi, gratis napa lo' gratis? Gratis napa lo' gratis? Lo' gratis. Bâdâ bârâkadhâ. Artèna mon èpasoghi, mesthèna bi' Ghustè Allah bâdâ kaparlowan. Jhâ' mang-nyaman, jhâ' nang-tennang, jhâ' ghuy-angghuy dhibi'. Nèka kaparlowan. Untuk ponapa, tarètan sadhâjâna? Ngèrèng. Mon bâdâ orèng samangkèn nèka terro tong-bitongnga antarana orèng soghi bi' orèng mèskèn nèka padâ, ma'. Antarana orèng soghi bi' orèng mèskèn, antara orèng soghi bi' orèng lo' andi', nèka padâ tarètan sadhâjâna. Bitong sampèyan ompamana sanggup mètong, insyaallah padâ. Ketika bâdâ orèng samangkèn nèka lo' andi' tatkala samangkèn, malem samangkèn, bâdâ orèng sè lo' andi', bâdâ jatim anyar ompamana, moghâ-moghâ èparèng lanjhâng omor sareng Ghustè Allah. Pas bâdâ jatim anyar, bâdâ orèng fakir anyar, bâdâ orèng mèskèn anyar, di sisi laèn bâdâ orèng sè èpasoghi mendadak. Bhender napa la bhender? Di sisi laèn bâdâ orèng ghellâ' soghina nèka coma 1 juta penghasilannya, ketika mereka itu ada tanggungan yang lebih daripada itu, èpasoghi dhâddhi 2 juta. Èpasoghi dhâddhi 4 juta, èpasoghi dhâddhi 10 juta. Berarti bâdâ kaparlowanna Ghustè Allah, bhung-nyambhung kasaèna Ghustè Allah. Èlmo sambhungan dâri Ghustè Allah, bâdâ dâ' orèng bhudhu. Rejekkè panyambhungan dâri Ghustè Allah, bâdâ dâ' orèng parlo. Antarana orèng soghi sareng orèng parlo, eppo' tarètan sadhâjâna. Tapè ketika orèng parlo nèka bânnya' parlo, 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 tidak pernah diangkat menjadi orang yang sejahtera, berarti orèng sè soghi ghellâ' nèka dhalim, tidak menyalurkan. Na'udzubillah min. Dhâddhi, mon samangkèn rejekkè obâng nèka amanat. Amanat, tarètan sadhâjâna. Ketika amanat nèka paparèngnga Ghustè Allah, ngèrèng tarètan sadhâjâna. Molaè dâri ka'dimma? Molaè bhâdhân kaulâ sadhâjâna untuk menyambungkan amanat sè bâdâ. Maso' ka sakola'an, jhâlingngaghinah sakolana tang ana' rèya kèra-kèra papana bâdâ apa adâ'. Bhender napa la bhender? Jhâ' ghuru sè nyarè, tarètan. Ghellâ' non, aèb. Mon ghuru ompamana entar ka Jakarta, bâdâ neng compo', bhender ghi' ta' bhunten, Ma. Para' imtihanan entar Jakarta. Para' entar kalowar, tarètan. Samènggu tadâ'. Bi' kaulâ totorè. "Ustad, ghellâ' non ghi, bânnè kèng kaulâ ngalarang sampèyan entar ka Jakarta. Kaulâ terro atanya, sampèyan entar ka Jakarta nèka parlona napa?" "Anu, Kè, entar ka Jakarta nèka untuk nyarè sombhângan kaangghuy imtihanan na'-kana'." Tekeddhuk atè. "Sanapa arè, Ustad?" "Samènggu mon ta' 2 mènggu." Allah. Terros, sè bingkèng, èngghi untuk sementara èpassra'aghi ka na'-kana', bhâdhân kaulâ nyarè obâng. Bi' kaulâ totorè. Ketika bâdâ pangajiân, wali murid sè bâdâ. Ghellâ' non, ustad nèka jhâ' sampè' entar ka Jakarta polè. Ustad jhâ' sampè' entar ka Jakarta, sampè' alajâr ka Jakarta nyarè èngon kaangghuy imtihanan, jhubâ' tarètan sadhâjâ. Èngghi mon bârâs, mon palèman sakè' tarètan sadhâjâ. Nèka tanggung jawab nèka milik kita bersama. Bahwasanya sadhâjâna paparèng Ghustè Allah nèka agi-bâgi, bâdâ sè andi' èlmo, parèngan èlmona, bâdâ sè andi' rejekkè, parèngan rejekkèna. Bâdâ pa' tarètan sadhâjâna. Jhâ' sampè' ustad nèka sè mènta. Ka'dinto bâdâ parembhâghân, bâdâ sè panèka. Bhunten tarètan sadhâjâna. Sampèyan entar ka'dinto. Kèra-kèra madrasana panjhennengngan korang ponapa? Bhender napa la bhender, Bu? Tanya'aghin. Madrasah ka'dinto korang ponapa? Pasèra na'-kana' sè lo' sanggup untuk majâr syahriyah? Pasèra na'-kana' sè lo' andi' kètab? Pasèra na'-kana' sè lo' andi' buku? Tanya'aghin. Polana napa? Bânnè mereka yang perlu, tapi kita yang perlu. Parlona napa? Bhâdhân kaulâ nèka parlo untuk nyambhungngaghi rejhekkèna Ghustè Allah, madâpa' rejhekkèna Ghustè Allah, dâpa' dâ' kennengnganna sè teppa', èngghi ka'dinto orèng-orèng sè parlo. Dhâddhi, tarètan sadhâjâna, alhamdulillah, molaè dhâri ka'dinto, tarètan sadhâjâna, molaè dhâri ka'dinto, ambu lo' ta' mantar ka Jakarta. Ketika imtihanan, sebelum imtihanan, padâ lengkap sadhâjâ, mala lebbi, tarètan sadhâjâna, sampè'-sampè' bisa abângon madrasah polè è tingkat dua, tarètan sadhâjâna, ghârâ-ghârâ ghi' bhuru, tarètan sadhâjâna. Polana sama-sama andi' amanat. Sè nomer tello', amanat pasèra? Amanat orèng kowat, ghellâ' nèka. Nèka napa nyamana, Ma'? Keppel nèka. Mon ètinjuwaghi bi' kaulâ kèra-kèra napa nyaman napa lo' nyaman, tarètan? Kakowadhân abâ', kaahliyan abâ' cem-macem. Ka'dinto nèka kaahliyanna cem-macem lo' dhâ-padhâ. Bâdâ ahli masa', bâdâ. Bhender napa lo' bhender? Bâdâ ahli nokangèn, bâdâ napa bâdâ? Ahli nokangèn bâto bâdâ, ahli nokangèn kaju bâdâ, ahli ngobâr, ngobâr napa nyamana? Ngobâr kapor bâdâ. Ahli sadhâjâna padâ cem-macem. Kaahliyan nèka ka'dinto paparènganna Ghustè Allah. Padâpa' paparènganna Ghustè Allah. Dhâddhi, ghellâ' non, tarètan sadhâjâna. Sekedar carèta, ghi. Abdhina Al-Fakir ka'dinto abângon jeddhing. 20 jeddhing untuk santrè binè'. 20 jeddhing santrè binè' kalabân pembangunan yang insyaallah bhâdhân kaulâ siapkan untuk menjadi yang hebat. Mè' malè nyaman na'-kana' ketika bâdâ jeddhing, palongghuwânna bhâghus, WC-na bhâghus, jeddhingnga bhâghus, sadhâjâna bhâghus. Anggaranna ponapa? Cukup 250 juta. 250 juta menjadi jeddhing yang accoran bâdâ è attassa, tandon bâdâ è attassa, tarètan sadhâjâna. Mon jhâman samangkèn ta' maso' akal. Aponapa, tarètan sadhâjâna? Kita nggak habisan akal, bhunten. Ketika diumumkan, "Ayo, ya' bâdâ, ya' ghâbâyâ jeddhing." Aghâbây jeddhing, 20 jeddhing. Bâdâ tandhâna è attassa, pas bâdâ kennengnga pèmèyan, kennengnga napa? Mor-jemmora. Andi' pèssè 250 juta. Mènta'a tolong dâ' sakabbhiyânna alumni-alumni sè bâdâ neng lowar, sè ahli tokang, sè ahli ngolek lolo bân samacemma. Thank you. Untuk akompol samalem rèya kèya. Tarètan sadhâjâna, bi' kaulâ coma apolong neng 10, 20, bhunten. Coma apolong 20, bhunten, tarètan sadhâjâna. Èomommaghi akompol ponapa? Sanapa sè akompol, tarètan sadhâjâna? Mènta tolong, ya, bâdâ biayana, sè ghâbây mellè bâta, bâdâ, sè ghâbây mellè semmèn, bâdâ, sè ghâbây pasir, bâdâ, sè ghâbây bessè, bâdâ, kèng tokang engko' mènta tolong. Tokang mènta dâteng saponapa, Bu? Dâteng 250 tokang. Dâteng 250 tokang, tarètan. Ongghuwân dâteng 250 tokang. Ngèrèng, dâri kampong nèka, dâri dhisa nèka, dâri dhisa nèka, dhisa nèka bâdâ. Alhamdulillah, sabulân sakalèyan, alako sakalèyan, tarètan sadhâjâna, pol 1 taon. Sampè' marè, tarètan sadhâjâna, marè kabbhi tanpa biaya tokang sama sekali. Ketika samangkèn kita hargai jeddhing itu saponapa, sekarang nèka kita hargai padâna bi' 600 juta, satengnga M, tarètan sadhâjâna. Padahal kèng coma biayana 250 juta. Nèka ta' ghâressa, tarètan sadhâjâ. Pa' tokang nèka ta' ghâressa. Bahwasanya mereka sanggup untuk menyumbang, tapè menyumbang obâng. Mon ètatorè, sampèyan nyumbang obâng, mestè berrâ'. Tapè ketika menyumbang tenaga, ta' èghâressa. Mon èobângngaghi, sèttong orèng kadhâng-kadhâng sajuta, Ma'. Bhender napa la bhender? Mon apa mon alako 10 kalè, Ma'? Sabulân, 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 sakalèyan, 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 mon 10 kalè kan sajuta, Ma'. Ta' ghâressa mon ètagi. Ayo, Pa' Tokang, pèssè sajuta, tanda tangan di abâ kwitansi. Kèra-kèra buru, Ma', lo' kèra kalako. Tapè ketika bhâdhân kaulâ sadhâjâna ka'dinto bisa mempersiapkan siasat seperti itu, sama-sama punya tanggung jawab, sama-sama punya amanat dâri Ghustè Allah, jhâ' sampè' madrasah ka'dinto ketika bâdâ kon-lakon madrasah, Pa' Tokangnga ka'dinto ghi' èbâjâr. Dhâddhi, tatangghâ dhibi', orèng-orèng dhibi' ka'dinto bherri' bâkto. Sèra sè parlo, madrasah parlo? Bhunten. Tapè sè parlo kita. Pa' Tokang yang parlo, sèra sè parlo, jhurâghân sè parlo, sèra sè parlo, kèyaè sè parlo. Artèna ponapa? Èlmo kèyaè sè parlo aberri'. Jhurâghân parlo aberri', jhughânan pa' tokang sadhâjâna parlo aberri' tanagana. Ketika nèka klop, insyaallah tadâ' bhârâng berrâ'. Ketika tiga itu berkumpul, insyaallah tadâ' bhârâng malarat. Neng ka'dinto nengko' olan, mon sampèyan entar ka RS Baja, pas dâ' dâjâ, sakonè' lan-jhâlân dâ' RS Baja, marèna jhâlân dâ' Kalampès nèka bâdâ ko' olan, Pa'. Rata-rata ka'dinto adalah pembangun masjid. Tokangnga masjid. Tokang masjid. Masjid mulai dâri pondasi sampè' masjid nèka selesai dengan sehebat-hebatnya, tanpa ada biaya tukang sama sekali. Sadhâjâna dâri masyarakat setempat. Mangkana, tarètan sadhâjâna, manabi sadhâjâ ka'dinto padâ negghu' amanat bi'-dhibi' èdhâng, insyaallah jembhâr kabâdâ'ân tarètan sadhâjâna. Maka madrasah ka'dinto ompamana, ghellâ' non. Madrasah ka'dinto ompama pas korang kellas. Ompamana madrasah ka'dinto pas korang untuk bisa èghâbây untuk persiapan untuk namanya perluasan. Ngèrèng sè andi' tana, jhâma', jhâma', jhâma' ator-atoran. Dâ' kèyaèna, kèyaè, jhâma'. Sè andi' tana, jhâma'. Anapa jhâma'? Jhâma' tarèma'aghin tana kaulâ. Jhâma' tarèma'aghin tana dhâddhiyâghin madrasah, amal jariyah, sampèyan maksod dâ' alam kobhur, neng alam barzakh pay-keppayan. Sè rejhekkè sapanèka jhughânan tarètan jhâma' kèyaè, tarèma'aghin ka'dinto. Obâng tekka' sakadârân, insyaallah bâdâ kèng-bingkèng arè. Alhamdulillah. Nèka tarètan sadhâjâna. Moghâ-moghâ ka'dinto madrasah Nurul Huda ka'dinto dhâddhi madrasah idaman kaulâ bi' panjhennengngan sadhâjâna, kaangghuy untuk bagaimana pottra-pottrana panjhennengngan sadhâjâna ka'dinto èseppowaghin ka'dinto, ètata akhlakna ka'dinto, kèngèng pètodhu bân kèngèng èlmo dhâri ka'dinto. Moghâ-moghâ sadhâjâna ka'dinto padâ dhâddhiyâ orèng-orèng kampong ka'dinto dhâddhi orèng-orèng sè èsapora sareng Ghustè Allah. Amin, Allahumma. Tarètan sadhâjâ sè bhâdhân kaulâ molja'aghin. Ngèrèng ghâto, Kèyaè. Fadhal. Jazakumullah khair. Sè terakhir, tarètan sadhâjâ. Ponapa mon la sudah jadi semuanya, Abuya Sayyid Muhammad Alawi Al-Maliki, ghuru bhâdhân kaulâ è Mekkah, dhimèn adhâbu. Abuya Sayyid Muhammad Alawi Al-Maliki adhâbu. Ponapa dhâbuna? Tello' parkara ka'dinto. Tsabatul ilmi bil mudzakarah. Tsabatul ilmi bil mudzakarah. Wa barakatuhu bil khidmah. Lanjut, wa naf'uhu bi ridha syaikh. Nèka tiga parkara jhâ' sampè' pèla, terutama bu'-ibu bân bapa', walaupun ka'dinto orèng seppona, jhâ' sampè' nèngghâllaghi tello' parkara ka'dinto. Ponapa tarètan sadhâjâna? Tsabatul ilmi bil mudzakarah, èlmo bâ' èkaollè sataon ka'dinto akan menjadi langgeng, akan menjadi tetap, akan menjadi dalam ingatan na'-kana' bil mudzakarah apabila na'-kana' nèka selalu nga'-ngènga'èn, selalu ngapallaghin, selalu jhâr-ajhârân, terutama na'-kana' nèka ngamala. Pasèra sè bisa memantau pangamalan na'-kana'? Ghi, nèka, bu'-ibu nèka sè raddhin nèka. Sèra, ketika sudah madrasah sudah ada, selesai pembelajarannya, tanya'aghin. "Cong, ghellâ' pelajaran apa, Na'?" "Ano, Bu, duwâ." "Apa duwâ, Na'?" "Tao duwâ maso' ka WC ro, Bu." Lagi, duwâ maso' ka "Kamma, Na'?" "Rèya, Bu." "Engko' ghellâ' soro ngafallaghi bi' Ustad Loding fal-afal." "Oh, iyâ, iyâ, Na', ayo, ayo. Ayo baca. Engko' sa bhânto ngafallaghi." "Apa? Apa duwâna, Bu?" "Allahumma inni a'udzubika minal khubthi wal khabaithi." Singkat. "Ayo, Na', ayo." Pasèra sè nalkinin, pasèra sè mudzakarah, pasèra sè ka'-nyekka'èn, ta' kop-cokop ketika akan melafadzkan. Tapi ketika na'-kana' nèka ghâr maso' ka WC, cong, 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 jhâ' ru-ghâburu maso'. Jhâ' ru-ghâburu maso', aduwâ ghâllun, lo duwâ sabâri' ro, Na'. Sèra sè nyekkanèn, ibu. Polana napa? Neng madrasah adâ' WC-na. WC-na bâdâ neng compo'. Bhender napa lo bhender? Neng madrasah adhâ'âr, ngèrèng, ustad-ustad jhughân samè saperti nèka. Ketika na'-kana' nèka adhâ'âr, pas adhâ'âr nyem-karènyeman pakè tanang kacèr, èontal pakè tanang kacèr, tanang kacèr, bi' ustad, "Cong, Bâri' ta' la marè bâlâi, na'. Akhlaqu lil banin la bâdâ, mon kan-ngakan pakè tanang kanan. "Kul biyaminik," ca'èpon Kanjeng Nabi, na'. Makanlah dengan tangan yang kanan. Ketika ustad melihat na'-kana' seperti itu, setelah na'-kana' nèka ada di memorinya, selalu dipraktikkan bi' na'-kana' ghi' bhuru nèka. Dhâddhi, pembelajaran ka'dinto ta' kop-cokop èlmo, bâli pembelajaran ka'dinto tèngka lako. Pasèra? Orèng seppo duwâ'. Tsabatul ilmi bil mudzakarah. Wa, napa nyamana? Wa barakatuhu bil khidmah. Sè nomer berikutnya, barokana èlmo ka'dinto khidmat. Mon sampèyan mondhuk khidmat, nèka ollè barokana èlmo. Madrasah ka'dinto bâdâ, mon bâdâ orèng khidmat, na'-kana' khidmat, makana sambi ajhârin asapo. Bherri' piket malè tao khidmat. Khidmat nèka ollè barokana èlmo. Wa barakatuhu bil khidmah, bân barokana èlmo kalabân khidmah. Kemudian dilanjutaken sareng ca'èpon Abu Yazid Muhammad Al-Maliki, "Wa naf'uhu bi ridha syekh," bân kamanfaatan èlmo kalabân ridhona ghuru. Jhâ' sampè' ngongghâ'in bapa' ngongghâ'in ghuru, pas ngèbâ peccot, ghuruna ètokola, ngèbâ arè', ghuruna èancem, bân samacemma. Enga' jhâman samangkèn, tarètan sadhâjâna, neng Bâjâbâ, neng Madhurâ adâ'. Bâdâ, Bu? Bâdâ. Allahumma sholli ala sayyidina. Sapora, sapora. Kaulâ kèng lo' arasanan sè bâdâ, bhunten. Nèka tarètan sadhâjâna. Ghâlânon tarètan sadhâjâna. Nèka ridhona ghuru nèka luar biasa. Na'-kana' nèka akai andi' sangkolan èlmo, sampè' na'-kana' ghi' bhuru nèka dewasa, sampè' na'-kana' ghi' bhuru nèka akaluwarga, sampè' na'-kana' ghi' bhuru nèka dhâddhi orèng seppo polè. Nèka sangkolanna ghellâ' nèka dhâri langghârân bân madrasana kaulâ panjhennengngan sadhâjâna. Mangkana tarètan sadhâjâna, berrâ'ân ngajhâr ka'dinto bâdâ neng madrasah nèka. Jhâ' la na'-kana', sampèyan mon ta' parcajâ, kèbâ, amolang dhibi'. Morok dhibi' ta' ponapa. Kèra-kèra sampèyan stres, insyaallah dhâggu' maso' masakè', ma. Bhender tarètan sadhâjâna. Sakè' ghighi komat polè, komat. Anapa? Bânnè anu kè, bânnè kèng komat sakè' ghighi. Ini katanya dokter, "Kamu pulang saja, kamu stres. Nanti insyaallah kamu sarafnya bagus, insyaallah sembuh." Polana napa? Na'-kana' ghighirân malolo tarètan sadhâjâna. Polana napa? Lo' kowat ngajhâr na'-kana' kènè'. Sangkèng ghuru ka'dinto tarètan sadhâjâna sapanèka. Dhâddhi èlmo ka'dinto ta' bisa maso' kalabân kèng dhâbuwân biyasa, bhunten. Karena na'-kana' nèka penuh dengan nafsu. Na'-kana' nèka bâdâ jinna, na'-kana' nèka bâdâ sètanna jhughân, tarètan sadhâjâna. Ponapa sè èkèyan? Sè èkaplok ghi sètanna ka'dinto, tarètan sadhâjâna. Malè tabukka'. Nèka bânnya' orèng-orèng nèka futuh bân èbukka' sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala kalabân parkara-parkara ka'dinto, tarètan sadhâjâna. Mon nyombhâng, sampèyan totorraghi, "Ustad, Ustad, kaulâ kèng matoro'a. Kaulâ ta' bisa untuk adidik ana' bhâdhân kaulâ. Kèng matoro'a. Mon ana' kaulâ nèka langka dâ' panjhennengngan, langka neng sakola'an, langka tèngka, ombhângaghi, Ustad." Pabângal, tarètan. Mon sampè' na'-kana' nèka kalèro ngala' ombhângnga kancana, langka tanang, apèsowan sakanca'an, atokar sakanca'an, tinggal, tokollaghi, Ustad, didi'aghi, Ustad. Pahebat dhâddhi orèng towa, tarètan sadhâjâna. Na'-kana' nèka bhâkal dhâddhi orèng angko lân-bilân. Na'-kana' dhâddhi orèng sè hebat lân-bilân. Na'-kana' dhâddhi orèng sè produktif, orang yang luar biasa. Alhamdulillah. Nèka tarètan sadhâjâ, ta' èghâghâli orèng samangkèn. Polana napa? Jhâman samangkèn ka'dinto ta' onèng ponapa. Kèng la onèng bâdâ neng madrasah, onèng bâdâ neng sakola'an. Sè èkaparlo napa? Èlmona dhuli malè bisa maso'. Orèng towa ta' nèng-mènèng pa-apa, ketika orèng towa bâdâ pa-apa, saghighir bân samacemma. Kalèro ka'dinto tarètan sadhâjâna. Moghâ-moghâ ka'dinto tadâ' tarètan sadhâjâna. Ghellâ' nèka kèng kalèro sadhâbu. Nèka tadâ' nèka kènto-kènto. Tadâ', alhamdulillah. Sè bâdâ neng compo' kaulâ neng ka'dissa'. Sè bâdâ neng compo' kaulâ. Dhâddhi, tarètan sadhâjâna. Ka'dinto, memang, napa nyamana, bâdâ keamanan neng pondhuk, èngghi sapanèka. Kadhâng-kadhâng ta' tarèma ka ana'na polana ècokor, èghundhul, kènèng tokol bân samacem. Nyongkèl arè' tarètan sadhâjâna. Èngghi, èngghi. Ka'dinto nèka sajhâu-jhâu, bânnè neng kènto, bhunten. Nèka nyamana orèng seppo ta' tarèma dhâri kabâdâ'ânna sè pendidik bahwasanya ghuru ka'dinto kèngèng amanat. Bân bagaimana amanat ghellâ' nèka tetep maso', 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 berrâ' tarètan sadhâjâna sè maso' sè èceccettaghi tarètan sadhâjâna. Bâdâ sèttong carèta, tarètan. Bagaimana amanat Ghustè Allah nèka èpaksa'aghi. Bâdâ sèttong orèng ka'dinto orèng yang zahid, orèng yang alim, orèng ghellâ' nèka orèng yang saleh, ahli ibadah dâ' Ghustè Allah. Terro abhuktèyaghina rejekkèna Ghustè Allah sè dâpa' ka manossa. Abhuktèyaghina rejekkèna Ghustè Allah dâpa' ka manossa. Pajhâbhân orèng ghellâ' rèya, engko' coba engko' abhuktèyaghi, dâ' engko' entar dâ' sèttong kennengngan, bân kennengngan rèya insyaallah lo' toman bhâkal èkennengngè orèng, èpadâpa' orèng. Entar dâ' hutan belantara. Hutan belantara ka'dinto hutan yang belum dijamah manusia. Hutan belantara. Entar dâ' hutan belantara, tarètan. Ketika sudah ada di hutan belantara sendirian tanpa membawa bekal apapun saja, maso' dâ' ghuwâ. Ta' kop-cokop bâdâ neng bibir ghuwâ, tarètan sadhâjâna, bâli maso' ka dâlem, maso' ka dâlem, maso' ka dâlem, sèngghâna petteng. Ampon, mowa sèngko' rèya engko' puas satèya. Engko' ingin napa? Abhuktèyaghina rejekkèna Ghustè Allah. Ampon, tarètan sadhâjâna. Pas satu saat ketika orèng nèka pon la bhuto, ghellâ' nèka kan ghi' kennyang, Ma'. Ghi' kennyang, ghi' adâ' pa-napa. Ketika sudah pon la bhuto, abâ' lapar, abâ' lelemmes. Pas sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala èpadâteng rombonganna sèttong orèng pangèran dengan, napa nyamana? Dengan semua prajurit-prajuritnya lagi tersesat di dalam berburu. Berburu tersesat. Berburu tersesat di hutan belantara. Siapa sè tersesat? Ghustè Allah, Ma'. Aslina hebat, kennengnganna bâdâ hebat, petunjuk hebat, tapè èpatersesat sareng Ghustè Allah, sèngghâna maso' dâ' hutan belantara. Ketika maso' dâ' hutan belantara ghellâ' ka'dinto, pas bi' Ghustè Allah èberri' ojhân, tarètan. Èberri' ojhân. Ketika èberri' ojhân, rebut ghi' buru nèka. Seorang pangeran dengan tentaranya ghi' buru nèka rebut. "Ayo, kita harus mencari tempat berteduh untuk menyelamatkan semuanya," kèto. Barang-barang bawaan supaya bisa dimasukkan ke dalamnya. Nyarè, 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 dâpa' sèttong ghuwâ, tarètan. Dâpa' dâ' sèttong ghuwâ. Ta' kop-cokop bâdâ neng bibir ghuwâ, bânnya' orèng nèka sampè' maso' ka dâlem. Nèka mon neng ghuwâ ka'dinto cellep. Ayo nyarè kennengngan maso' ka dâlem sopajâ anga'. Maso' ka dâlem, maso' ka dâlem, pas tapangghi sèttong orèng ka'dinto, tarètan sadhâjâ. Empon atotoran sèttong prajurit, "Wahai pangeran, ini ada orang ternyata di dalam ini dan sudah lemas. Kira-kira beberapa hari dia tidak makan." Beberapa hari tidak makan. Ampon, tarètan sadhâjâna, ayo. Kana' kakanan bâdâ, kala' kana'. Ketika kakanan sè bâdâ ka'dinto, orèng ghellâ' nèka ta' poron mokka' lèsanna ka'dinto. Ghighina pèjjheng, nèka. Ta' poron. Èparèngè dhâ'ârân ta' poron. Ètabâri dhâ'ârân ta' tanang ta' poron. Ampon. Ketika èdulunga jhughân ta' mokka', ghighina ka'dinto ta' mokka'. Aponapa tarètan sadhâjâna? Nèka ca'èpon Pangèran ghellâ'. Ini tidak ada jalan satu-satunya untuk menyelamatkan dia supaya tetap hidup, karena dia itu mungkin akan mengerat seperti itu karena sudah lemes polè beberapa hari tidak makan, maka kita paksa untuk bisa mencongkel giginya. Ghighina ècongkel, ècongkel, Ma'. Èkala' peddhâng, Ma'. Èkala' peddhâng, pas ècongkel ghighina, Ma'. Ècongkel, ketika ècongkel, sakè' napa lo' sakè' mon ècongkel, Ma'? Sabellunna ècongkel, langsung orèng ghellâ' nèka langsung respon, "Enjâ', enjâ', enjâ', sapora." Oh, enjâ', sapora. Engko' saporana. Ca'èpon orèng sè ghellâ', engko' notop tang ghighi. Notop ghâgghârân maso' dâ' sèngko'. Engko' terro taowa rejhekkèna Ghustè Allah sè bhâkal èpadâpa' dâ' kabulâna. Betul-betul sèngko' yakin bahwasanya sadhâjâna rejhekkèna Ghustè Allah mastè èpadâpa' dâ' orèng sè berhak, bârâmpa orèng sè parlo dâpa' kabulâna Ghustè Allah. Dhâddhi, dhâri nèka, tarètan sadhâjâna, mon ghi' buru nèka, ghuru aparèngè èlmo, la dhik so'-maso', labângnga adâ' kecuali kalabân tokolan, èkalako sareng ghuruna, èceccettaghi, tarètan sadhâjâna. Polana apa? Amanat kodhu maso', Ma'. Dhâddhi, sapanèka sapadhâna ka ghi' buru. Ketika rejhekkè ta' bisa maso', maso', pamaso', tarètan sadhâjâna. Padâ bi' orèng ghellâ' non, èparèng sehat salamet sadhâjâna. Ketika orèng sakè' luar biasa, rejhekkèna lèbât ponapa? Lèbât selang. Èsellang pamaso' lèbât èlongnga, lèbât colong, lèbât kennengngan sè laèn, èpamaso' sampè' ka dâlem, pas èsuntikkaghi, ma'. Rejekkèna Ghustè Allah èpamaso' sareng Ghustè Allah lèbât pasèra, lèbât orèng sè bellas, lèbât kasempadhân, lèbât bâkto, lèbât orèng sè bisa ngalakonè, tarètan sadhâjâna. Sopajâ apa? Orèng tettep odi'. Nèka rejekkèna Ghustè Allah. Sanèka jhughânan, obâng sapanèka jhughânan, rejekkèna Ghustè Allah. Bânnya' orèng ta' poron obâng, ma', bânnya'. Bânnya' orèng ta' poron obâng, bânnya'. Bânnya' orèng ta' poron rejekkè, bânnya'. Tapè bi' Ghustè Allah, "Ella la tegghu' bâ'na." Polana apa? "Engko' jhellingngaghin bâ'na rè amanat," ca'èpon Ghustè Allah. "Ella tegghu' bâ'na, tambâi polè. Ella la tegghu' bâ'na, ampon cokop Ghustè Allah, cokop mon bânnya'-bânnya' ghulâ kapèlengan Ghustè. Ella ya ètegghu' bâ'na." Èparèngè sareng Ghustè Allah. Nèka amanat dâri Ghustè Allah. Èparèngè terros. Polana apa? Orèng ghellâ' nèka pantes untuk menjadi penyambung saè, menjadi orèng-orèng sè dhâddhi khalifana Ghustè Allah. Tarètan sadhâjâ sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, ka'dinto pelajaran bân madrasah singkat kaulâ bi' panjhennengngan sadhâjâna, bagaimana bhâdhân kaulâ ka'dinto akan mengembangkan bân marajâ madrasah è kènto' pondhuk è Kemma Bisaus, sampèyan ka'dinto punya tanggung jawab amanat sè bâdâ è Kemma Bisaus. Moghâ-moghâ kaulâ panjhennengngan ahli amanat, nekkanè amanat. Amin, Allahumma. Tarètan sadhâjâ sè bhâdhân kaulâ molja'aghi ka'dinto. Moghâ-moghâ adhâddhiyâ èlmo sè barokah, èlmo sè bermanfaat, bân jhughânan moghâ-moghâ sadhâjâna èlmo sè èparèngè sareng Ghustè Allah dâ' na' poto, dâ' na'-kana' ka'dinto salama sataon ka'dinto dhâddhi èlmo sè barokah, èlmo sè manfaat, bân du'aaghin para ghuru èparèngè sehat salamet, bârâs sehat wal afiat, bân tettep dalam bimbingan Ghustè Allah, rejekkèna ètangghung sareng Ghustè Allah, bân jhughânan èparèngè tambâ'ân èlmo. Amin, Allahumma amin. Bân madrasah ka'dinto, moghâ-moghâ dhâddhi madrasah yang makmur, madrasah yang besar, madrasah yang hebat, dengan tangan-tangan terampil para alumni, tangan-tangan terampil para wali murid. Insyaallah, madrasah ka'dinto dhâddhi madrasah sè hebat, madrasah yang lengkap, madrasah yang sejahtera. Amin, Allahumma amin. Ka'dinto sekedar pangator dâri bhâdhân kaulâ, karena dâggi' ghi' bâdâ. Oke, rè. Ghi' bâdâ pentas-pentas sè laèn, ta' ghi, menghibur ibu-ibu. Mon bapak-bapak la rendhep lo' masalah, tapè ibu-ibu harus ada hiburan. Karena ibu-ibu ka'dinto yang bertanggung jawab 24 jam kalabân na'-kana', dhâddhi dihibur kalabân na'-kana' ka'dinto. Moghâ-moghâ hiburan ka'dinto dhâddhiyâ jhughânan manabi panjhennengngan ka'dinto èpabhunga sareng Ghustè Allah. Moghâ-moghâ kella' èpabhunga sareng sowarghâna Ghustè Allah. Amin, Allahumma amin. Wa sallallahu ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma inna nas'alukal ilma wal amal, wa na'udzubika minaz zayghi waz zalal. Allahumma 'allimna ma yanfa'una warzuqna fahma. Iftah 'alaina futuhal arifin, wa faqqihna fid din, waj'alna minal ulama'il 'amilin, min warathati sayyidil awwalin wal akhirin. Allahumma ya Allah, 'allimna ma yanfa'una warzuqna fahma. Iftah 'alaina futuhal arifin. Allahumma atahuna kulla khair, yassir lana kulla khair, anta waliyuna waliyul khair, atina al khaira kullah, wahfazna minasy syurur, wahfazna min kulli makruh, wahfazna min kulli su'in wa fitnatin wa bala'in musibatin. Allahumma inna nas'aluka an turattib umurana tartiban min 'indik, min halawati tartibik, halawati qada'i wa qadrik, bimannik fadlik wa judik ya arhamar rahimin. Allahumma barik fi anfusina, wa barik fi harakatina wa sakanatina, wa barik fi auladina wa banatina, wa barik lana fi tullabina wa talibatina, wa barik lana fi madrasatina, wa barik lana fi muassisihim. Allahumma barik lana fi muassisiha, Allahumma barik fi masyaikhiha, Allahumma barik fi mudiriha, Allahumma barik fi asatidiha, Allahumma barik fi ustadiha, Allahumma barik fi tullabil umur, fi awliya'il umur, ya arhamar rahimin. Allahumma barikna fihim wa fihina wa fihim. Allahumma barik fi arzaqina. Allahumma barik fi arzaqina. Allahumma barik fi arzaqina wa fi kulli syai'in a'taitana ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Rabbana taqabbal minna waqbalna bisirril Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Korang lebbina bhâdhân kaulâ nyo'on sapora. Wabillahi taufiq wal hidayah, wa ridha wal inayah. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi. wabarakatuh.